ñinenka an bora aya minna ka hijira ke kabo jamana la kata jamana la an be jiyan laban minna jamanaw tilala de ku tila i b'a sɔrɔ jamana dɔ be hari ni silama jamana dɔ o ni e ko e bɛ taa ye fo ɲamariya de ka di visa de ka di ma i k'u bisimila i ka taa mais ni o tɛ i tɛ se ka taa ou bien i b'a sɔrɔ a dɔw ka visa ɲinini ou bien sababu min b'i sigi ye k'o ɲini o ka gɛlɛ o se tɛ e ka hijira kɛ ka taa a bɛ kɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ye nin jaabi a bɛ komi musadafina minnu tun bɛ maka ni se tun t'u ye n'u bɛ hijira kɛ ala ye ujura d'u ma bon diɲɛ filɛ o cogo de la ne yɛrɛ dɔn i bɛ jamana min na kafiri jamana dɔ mais bɔ cogo t'i la ka taa jamana wɛrɛ la ou bien i bɛ dugu min na bɔ cogo t'i la ka taa jamana wɛrɛ la u ma sɔn mu bisimila sira ma d'i ma ka taa i kɛra musadafina la yastati'una sabila o bɛ komi mɔgɔ lafulen mun ni ala ye ujura d'u ma maka n'a ko ewa ni se t'u ye n'u tɛ se ka hijira kɛ i bɛ o bɔnda de la o yɔrɔ la bon ko a bɛ daga mɔgɔ k'a fɔ i ka duwawu la wa ko n tigi ala ne ye baara ɲuman minnu kɛ i k'i ka baara ɲuman ninnu hinna se silamɛw ma yara i ka baara ɲuman ninnu bɛ se ka yɛrɛ bɔ fɔlɔ ni ala ka hinna tɛ janko ka u di silamɛw ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ciden y'o de fɔ la yadkhulu ahadukum aljannatu bi amalihi ciden ko mɔgɔ si tɛ aw la n'i ka baara bɛ se k'i don arjanna sebo ko wala anta ya rasulallah أقول ولا أنا قال ولا أنا إلا يتغمدني الله برحمته وفضل منه جيدن كو هارينه نكبارة تسكين دوار الجنة فني علي سطرنا كنيمة أنا كفسمانتيا كبارة وتسكي يري دوار الجنة كنو فلو جانكو كو إكو على كو لاسي سلامو توما كبارة نيمو كو يري على كي كبارة نيمو سبيو يري دواو كسلامو توي على بهنو لا تشغمي duwawu ke silamɛw tɔ de ala b'u ka junubu yafa cogo min ala b'u hinna cogo min waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman tuma min ala ye mu'minu fo mɔgɔ minnu walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ala ma fo u ko alan ka baara ɲumanw d'u ma ala ko walladhina ja'u min ba'dihim akum mɔgɔ minnu nana muhajirinu lansaru kɔfɛ yaquluna rabbana aghfir lana wa li ikhwanina u b'a fɔ an tigi ala yafan ka junubu la n'an ka balima alladhina sabaquna bil iman an ka balima minnu ɲanko ka lemaniya mina an ɲɛ ala i ka yafu mu i ka junubu yafa i k'u ka junubu yafa duwawu de kɛ silamɛw ye mais i ka baaraw t'i yɛrɛ ye i ka baaraw t'i yɛrɛ bɔ yɛrɛ fɔlɔ ni ala min sutura de ni ala ma ka hinna de fara kan a ka nɛɛma de fara kan ni ala min nɛɛma de ni ala ma fasamanta de d'i ma e ka baaraw t'i yɛrɛ bɔ yɛrɛ fɔlɔ tɛ se k'u don arijanna kɔnɔ janko ko silamɛw i ka baaraw k'i yɛrɛ fɔlɔ i ka ala deli ala ka hinni la a ka nɛɛma fara kan i ka don arijanna silamɛw tɔ i ka duwawu kɛ ala b'u ka jurumu yafa cogo min ko an bɛ wasiya kan juman kɛ silama minnu ni ala y'u lajarabi ni fini seerelenw dɔɔni ye pantalo seerelenw ni fɛnw an bɛ wasiya kan min fɔ ala ko kuranna kɔnɔ ya bani adama kuju jinatakum inda kulli masjid dɔɔnikɛbaw ko ni aya kɔrɔ inda kulli masjid yani inda kulli sala ala ko adamadenw a y'a ka masiriw ta n'a bɛ taa misiriw la inda kulli masjidi doni kibaw ko yani inda kulli salati aya ka masiru ta na be salli donc la hadama de ni be wuli ka salli de ibe jo ala nyekoro ube ni be na misiru de la ala ka so kono finu do finu munu nyel ewa silama finu dafale wonye silama finu nyuman dafale ibe ulu de do aya la nyine yewde ya bani adama qudu jinatakum inda kulli masjid ibe jamana minna silamiya bonya fini ye munu nye ika ulu de do silama ke o kayela mogo mogo ye silama denye
ebe jamana minna aka jamana ka silamaya bonya anaka silamaya tamanse ye fini munu nye ulu de do silamaya bonya be odela ewa ode yi ka mashiru mina abdullahi ewa ibn umara anana nafai o maulahu wa kajon horale tumami akonna beta misirila na le beta misirila akullankolon de beta baka finu do mi ata kunda tugu akwa ma abdullahi ibn umar kwa ma akonni e beta jiya ka mogo bado fe sisa i beta nin chogo de lawa ako ai nden kunde datugu ka jalamu kalo be banfula awa ko ikanki yere masiri alade ibi yere masiri jiya dunke yani jiya mogo baw ye chogo mire ako ikanki yere masiri alade Allahu haqqan yatajayyana lahu ona na ciden karisa dola ako ala de kakanni mo ki masiri alay donc silama finu de kayela o de kanyi o de yato don ke bawu ye nyinin kali yere kay yala mo ka salli akunnan kolo o be kake almami foita kunna ka salli o be chogodi don ke ba ko basi tara ka salli daga lendo me anna ya kunda tuga be jamana minna nube kufula de do ube be jalamugo de siri aka kufula do kamugo la salli aka jalamugo do kamugo la salli ode kanyi abedo aya kono ya bani adama kuju jinatakum inda kulli masjidi yani inda kulli sala ode to Sheikh Albani tumami ale nyinin kara kunna kolo ni mugo silama ka tama i kunna kolo ube silama ka mugo la salli kunna kolo alaikum makarhu de do akon makarhu de kunnan kolo katama makarhu do silama ka sallini mo fenti kunna akon mun koso akon min ye kunnan kolo tamaye akwa tinte salafu bolo silama ka jama atuntu chela akotuma mi kafiru donna silama jamana wala ku kono lijede ku soro kafiru de ni kunnan kolo tama nana silama jamana una tuma mi haru bora silama jamana una Allah da tora silama bolo akosino salafu bolo kunnan kolo tama tunte tumami kafiru ye fanga soro kado silama jamana wulade wulude nana naye tumami haru bora silama jamana mununa Allah da toru bolo donc ni be jamana minna silama uchela ye nu kala da ye silama ka masiri ye ka kufula de do ka masiri ka jalamu de siri aka masiri finu munun kado wulude do ode kanye akome nimu udoyi kunnan kolo be tama ubi kunnan kolo be mo la salli makarhudo nye hadisa munun fo abu nati ciden ka hadisa dobe ala de kaka yiki yere masiraye Abdullah ibn Umar ka hadisa Abdullah ibn Umar ka kuma aba nati aye min fo ka jawhoro lenye ako ni beta ewa kunnan kolo beta salli ni beta jiya ka mo bado fe beta nin to da ko imbin kunda to awa ko kanki kunda to wala de ikanki kunda to wala de men ni mo min sallira kunnan kolo akera limamiyo amake alimami fenta ka sallila de aka salli sahalendo parce que ni cewu na ye na muta makani alimurai ani hijun akunnan kolo be salli ni mo ye na muta ite foy ke ki kunda tugu kunnan kolo be salli donc kunnan kolo salli te cinyade foy ti ka salli la me doni ke ba ku ka ko fula do yiki kunda tugu janko ni be mo la salli o de kany ema yanka mo chama nu bora burusula nu nana demisenu munum ban salli fentu kunna o be nyugula do yere be nyinin kalike har bi do ye nyinin kalike ko do ya la salli ko fenta kunna ko be chogodi munum be bo burusula parce que Allah da be burusu dugu do la har misiri mihrabe ibe ewa nankana de diloy ube kufula de dalembe ni be teme alimami ala da iba do ikunna ewa harabe ewa aji jamana udola ni misiri kono iba sorobe ewa jalamugu de diloye ube kufula de dilo ni be teme unye doro har ni ere ni kufula be na iba do parce que alo aba do yere bolo ni saliranu ulu ye doro ikunda tulente ro ka sali tinyade no be sali na gasileno hari bi do yaw nyongona ke ko mo do yu sali ko fenta akunkolola ko obe chogode esika ko sali kanyi nku hu ka fo atigi e sali kanyi fenta ka salila anyuman ko ni yede ni be on nyongona ke ka mo la sali ko fula ka sorila ube jalamu ka sorila na ka yorobe jalamu de siri ya bani adama kudu jinatakum inda kulli masjid donc ambe min fo salama dew nyambe nim bila saradi de fo silama ki ka silamiya kanu ki ka silamiya finu kanu e may mo ni ya ka fini don chogo kanu ube ka finu kanu o tigla mo yere kanu bi diskun kono ko dia to ciden ko man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum
ako ni mo munun bon ko nyogo ye wulude ni mo mi kafiru ka comportement kanu anu ka finu kanu ko kan kanu ko ka finu don chogo kanu u yere do kadi dusu kunyewu ni ye silamiya kanu ka silamaw kanu u be silamaw ka finu deta ibu kam masiri deta ibu ka finu deta donc an kan janto nununa an kan nunun kolosi an kan ka dina bonya an kan ka silamiya ju bonya donc aka jogo ye munye aka tamase ye munye an ka uluta o de kanyi aha bon ko do hari bi ko do ya le wole ko am ba fo bidia ko sunna mo ba fo bidia ko e wa sunna mo kam misiro la mo do be mo la salli fentu kunna donc bidia konite ka fo kunna kolon salli rawte bidia ide anya fo cogo mi ka salli fana kanya macinya de me ye fe nyuman do de toye wala ye nyuman do de toye nyuman ye munye kun ka datugu donc ni ibe yoro minu be kun datugu ko fula de kun datugu ko fula ni kumbe datuni jalamugo de i kun datuni jalamugo ye o de kanyi o de dafalendo ah wa alaikum salam bo ko ce kala halami be cogori ce min be a wolo dewna ne ana muso bo ciden ko laysa al mu'min bi ta'ani wala al wala al baji wala al fahsa ciden ko mumini dafale tasuru dangali kelay wakati bi ta'ani mo lebulate wakati be kasige kam go lebo abetenda bedle ki lebu ire kunna ki lebu ifari kolola ube ki lebu ka barake taw dola ciden ko ite mumini soro oye laysa al mu'min bi ta'ani mumini te mo lebu bagay wakati be sigira be mo dore ka lebu ka borto ka gundo fo ciden ko mumini toye wala la'ani mu'mini te dangali kelangana bada la'anakallah mu'mini to oye bada dangali kelangana ciden ko mu'mini dafale to oye wala libajji mu'mini te dajuguye bada nanini idewo pa ana nani ifrumuso anamune janko imuso ciden ko la tuqabbihi ako in furumuso nibe har nibe kuma fo wala tuqabbi kana fo qabbahakillah ala ke cinya ciden koy kananin fo ka muso kanan nani doni ke baw ko abe adabu kono ini kam muso yere ni nyogonce har ni ko kera furke ni furumuso ce ni adewumbe kana mankanci ewa i muso la ina kana kuma jabi nyogona dewunyana adabu yere kono nada fa nyuma furuce nyuma ika muso illa dimi cogo ina kana kuma fale kan nani ka kuma jugo faye a dewu nyana parce que abe dewu danga deya bila dewu goro parce que kacha dembe mile kata ba demeli de makati me faka ni tora ka ke be denki danga deya do dewu dusukuna ibi ka koniya de do dewu dusukuna utife abamba ketede abamba nani de abamba ketede ni demmi nyere ma ka dina de kala ka ke do denye ka fa bange bagaw de ni nya be ka tawne na de bala be se ka bila sira min cogo min ka bila sira gundola demmi mo fama bi ko da be farabaka e ba fo ko de kera danga de ko farali ubade ka kasura sababu bore de la ube abu de fana ni olamu hari na fana ye muso furu e ye min ke anyana de fana bo nyona de ke ini ba ye jabili min ke ni de muso ma de do de muso de do aleya adelilala ababi nani ababi jabi na fana tara chela ba a che nani parce que ana bori ka so kono iya lamu odeka aya ba ya babi jabi na babi nyogon jabi afana na ka che be nyogon jabi ke parce que ya lamu odeka donc nonun ka kolosi iyere wolode kana to kanani bali haran ka folo mugo munun an ko ewa tawhidin fentum mafamuye ni denye nani ni ke wunyana dorubugo ede be nani ke be foronto do ida kono mais ni sisan ka ewa bange bagaw yere fa na ye nani ni bile info fo e dusu kumbe yere fu fari kolo be yere ni baye nani bile fo denye sisa fo i fari kolo sibe joika nonu nye balawude ani su utribiya
la mogo chogo jugu de yen ne donc bangebaga ko yere korosini ma bangebaga fulal khudwatul hasana awde yella degele ko nyuma ni dew baw lajjew baw kolosi abu lamu naka jogo be lamu donc denfa ube demba e kana toka ke den danga bagay kana toka ke den la gosil bagay kana toka ke ewa ne njuguye wakati be ibe den nani bile ote adabu yewte jogo nyuma mu'mini jogote walal fahsai ciden ko mu'mini fanate kuma cejugo folaye kuma cejugo fola kuma lankolon foni kuma cejugo ka boy da kono ka fo mu'mini toye ciden ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqulu khayran aw liyasmut mu'mini yode akom mo min limana ala ni dolla ba ni be kuma sani ka kuma boy da contrôler ika hera kuma fo ni te hera kuma fo yidade muwajibun jabal tumami cide nya washaka ya washaka cide nya nemina ako muwajuma kufu alika haja innemina muwaju ko cide ma annahnu muakhaduna bima natakallamu bi ako cide yala awmbe kuma munun fambe minanu yalla gara ako sakaltuka ummuka ya muwaju هل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم أكو ما جيبا ما دنشرو دي أكو يالا يوم القيامة دو ألا بهذا ما دوم بيرين ونيدا كجهنم كونو منا نو ونين كتيكفنتي ألا بهذا ما دوم بيرين ونيدا ونين كجهنم منا نو ونين كفوتاتي ni yayi mogo ala ibiri nye daw ka janna ala ibiri nun ka janna ba kono ciden ko inne ende do salafu tumba fo inne ko lo sire ka warado ya bila dura bidu donc ne ka kolosi den kala mulla mo chogo nyuma dera yikudu e wa kuma chogo nyuma de ladabu uyi kana del ladabu e kana del la moni nanini ya ben nanini me yere da be dangali me yere da be kuma cejugu me yere da wote fa nyuma wote della mo chogo nyuma ye mogo ya della mo olla mo chogo la ala ye dana ya min dai kayima dana ya dafa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa rajul ra'i fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi kiran ko be genne kala bebe nyinin kay ka genne ke fenna ce ika demba ya kono ye genne kala de yomal kama do alla bi nyinin kay ka genne ke fenna men ni eyide e ya ladege nanini de la e ya ladege dangali de la e ya ladege kuma jugo fode la yomal kama do alla bi nyinin kala ya la mo ci jugo minke alla bi nyinin kala awa ini denche an kan janto nonuna har galon tige kana dende la nko ci de dendola abena hadisa dola ewa doko demma ko tanninta ni nana benni ndima ewa den tara cina nana cide nye bange baga nyenenka ako ekom ibu mundi demma ako ninde fon ko benninde dama bena dama awa ko cide ko nin tunte ala tumbe malika unyamare ka galon sabiye mogo be galon chama min fo ko be dennani tanin cila sa ni nana be bombo dima tanin cila sa ni nana be tandima nana na tante di o yede ka denni galon lammo ni jamfa ka ni jamfande lammo ka ni galon de lammo ubi a dow yere de ba fo denye na yibuga nani afana ni abanani fo ite bala bange bawo yere de be ni fo denye sisa esiga ni nyel lamul ko nyumaye ni o denyere nana sisa be e yere nani o denyere nana te kamme konden kera dangade donya ke dangade ede sababu bala ima Allah mo chogo denya awani dewunche ankan nun anka kolosi masuliya de banka koy illa mo chogo kanye koy denka hakke parce que bange baga ka hakke be denka demmin ka hakke munun fana be bange baka do bala ka tongu nyuman kala ani kala mo chogo nye o ye denka hakke do ika kallamu chogonye o ya ka hakke do yika den ka fana ka hakke be bange baka kaw bonnin ka kolosi awa ini ka furmuso ni nyogonce iko kolosi cide sallallahu alaihi wasallam ana ka furmuso tunke la halaminna la halacce nyumande ni nyogonce har an bayi setu munna cide no an bayi setu ye nyogonda ko basirala kan ni sonja don ka musola
u ye ɲɔgɔnda min kɛ u ma kɛ mɔgɔ ɲana u taatɔ ko ba u ye ɲɔgɔnda o y'a sɔrɔ an ba Isufu denmisɛnninma a ma farikolo sɔrɔ u ye ɲɔgɔnda kɛ dɔrɔn an ba Isufu ye ciden da tuma min an ba Isufu fana farikolo giriyara u taatɔ tuguni ciden kan ka ɲɔgɔnda u ye ɲɔgɔnda ciden y'a da ayiwa ciden kɛ teli ka bi teli kan a ko ɲin taa juru sara ciden y'a ka musow ye nunkun kɛ n'a bɛ ani a ka musow bɛ baro kɛ habasa mɔgɔw tun bɛ tilenkɔ kɛ misiri la an ba Isufu taara a bɔnbɔ da ciden kama ka k'u lajɛ ciden jɔlen b'a kɔrɔ a b'u lajɛ ciden ko i fara wa ko o la an ba Isufu jiginna ka bɔ ciden kama kan ciden sallallahu alaihi wasallam n'a ye saliji ta n'a bɛ bɔ ka na misiri la a b'a ka muso min fɛ a b'i minɛ k'i embrasser a tɛ embrasser ni muso kanu ni muso nɛgɛ ye o ka diya don i la k'a yira i la n cɛ b'i fɛ n kanu b'a fɛ ni ciden ye saliji ta bɛ taa misiri la dɔrɔn a b'a ka muso min fɛ a b'a embrasser ka taa donc hadamaden kan ka kɛ nin cogo de la mais muso ni dɔw filɛ kɛnɛma n delila k'o fɔ n'u bɛ kɛnɛma ɲina jakumani hali walimuso tɔ bɛɛ bɛ tulonkɛ kɛ na dɔw b'u bonbosi minɛ baara yɔrɔ yɛrɛ la u bɛ ɲɔgɔn embrasser u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ u bɛ meleke ɲɔgɔn na ani walimuso mais n'a tirela a ka so la wara nana muso bɛɛ bɛ siran a ɲɛ denmisɛnninw bɛɛ bɛ siran a ɲɛ n'a kan bɔra dɔrɔn bunteni nana dɛ a y'a janto a yɛrɛ bunteni nana dɛ jakumani dɔ kɛnɛma mais a kɛra a ka du kɔnɔ dɔrɔn a kɛra wara ye ninnu tɛ jogo ɲuman ye o walimusow bɛ tulonkɛ kɛ ni e ye sugu la baara yɔrɔw la hali bonbosiw u bɛ tulonkɛ kɛ n'o n'u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais ni e nana i ka so kɔnɔ dɔrɔn wara nana nin tɛ ciden ka jogow ye u bɛ nani ni bile i musow ma nani bile de bɛ fɔ musow ye a ko bɛ nani a ɲɛ bɛ na janko mɔgɔ minnu kɛra setigiw ye musow fana mɔgɔ min du caman b'a la so caman b'a la a bɛ hali muso fa nani k'a ba nani ko an bɛ fa tɛ wa a tɛ taa o la o i b'a nani ka fa nani ka ko nani ka ɲɛ nani a bɛ ko a la a bɛ yɛlɛ ka fana mais ni e fantan kulen kulɛ e ka kuma dɔ fɔ a ye dɔrɔn hali min tɛ fa nani ba nani a bɛ taa ko a ye ne fa nani ne tɛ bɛ se ka sogo kan k'i fa nani o ye fantan de ye dɛ mais nafolotigi b'a nani du belebelebaw bɛ mun bolo o b'a ba nani ka fa nani a bɛ ko a la ko an bɛ fa dɔn ko ne tɛ wuli e fɛ o parce que ne b'a dɔn e bɛ nin cogo de la sɔɔni i bɛ nimisa la hawla wala quwwata illa billah ala ka hakiliman d'an ma balimaw ala k'an ka jogow ɲɛ donc jogow ka ɲɛ furumusow marali la jogow ka ɲɛ ka taa denw ma an bɛ wasiya kan min fɔ o ye o de wagati ma se wa subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk